באלד נאר לעולם א נייער ענין, אויב וואלט עס שייך זאגן א נייער ענין, אין פרק קמ"ב, לאמיר פריער אין א שטיקל הפסק, לאמיר פריער איבעררעדן די נקודה וואו מיר האלטן דא. די נקודת הדברים, נקודת הדברים רעדט ער ארום, רעדט מען דא וועגן דער ענין די המשכה, דעם לעולם וואס מען וויל צוקומען דא איז צו די המשכה פון מתן תורה. אבער כדי צו פארשטיין דער אויפטו פון מתן תורה, איז מען פריער רעדט ער א גאנצער אריכות וואס איז געווען די המשכה פון די אבות פאר מתן תורה, און כמובן וואס מער מען איז מפליא, וואס טיפער מען פארשטייט וואס איז די המשכה פון די אבות, וועט מען פארשטיין נאך טיפער און שטארקער וואס דער אויפטו פון מתן תורה. האבן גערעדט אין דעם כמה וכמה דרגות, מ'גייט מדרגה לדרגה, נקודת הדברים פון פאריגע מאמר איז געוועזן, אז כמובן פון די פאריגע מאמרים געוועזן, אז כמובן אויך די אבות האבן ממשיך געווען א געוויסן גילוי אלוקות אין וועלט, אברהם התחיל להאיר, אור זרוע לצדיק, אברהם האיר ממזרח, מי זה האיר ממזרח? ער איז מסביר אז דאס איז דער ענין פון ישראל סבא ותבונה, געווען אויכעט געוויסע יחודים, יחוד חכמה ובינה, דאס איז אלץ די אבות. נקודה וואס דערווייל האבן מיר פארשטאנען אז די אבות זענען געווען בעיקר פארבונדן מיט בינה, בינה פארבונדן מיט השתלשלות, טאקע ס'איז געווען א יחוד חכמה און בינה, אבער די עיקר איז בינה, מתן תורה די עיקר איז חכמה. דאס איז געווען די נקודה ביז ויקח קרח. דא הייבט מען אן רעדן ווייטער אז לעולם האבן די אבות, אזוי ווי די נקודת הדברים אין פרק קמ"א, אז די אבות האבן ממשיך געווען און מחבר געווען אצילות עם בי"ע, און דאס איז די פשט וואס מען זאגט קל שקי, וארא אל אברהם בקל שקי, און ער ברענגט אז וואס איז די וואס איז די מדריגה פון קל שקי, בכלל אז מען זאגט שם שין ד' יוד רעדט מען דא דער ענין פון די פרסה המפסקת, קל שין ד' יוד גייט דאס אויף דער גילוי פון אצילות ווי ער ברעכט דורך די פרסה המפסקת פון אצילות אין בי"ע און ער קומט אן אין בי"ע. און דערפאר ברענגט ער, דאס עמוד שין, נאר אין פרק קמ"א ברענגט ער נאך א פירוש אין שם שין ד' יוד מלשון ברכות שדיים, אז מען זאגט ברכות שדיים פארשטייט מען אז מען רעדט א ענין פון פון א ברכה, ברכות שדיים ברחב, השפעה בריבוי. וואס הייסט השפעה בריבוי? ברענגט ער דא וואס שטייט אין פסוק ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם. וואס איז די פשט מן העולם ועד העולם איז די פשט מעלמא דאתכסיא לעלמא דאתגליא, אזוי איז די פשט מעלמא דאתכסיא לעלמא דאתגליא, און דער וויל אלץ ארויסברענגען דאס איז אלץ די טייטש פון ברכה, איז ווען מיר זאגן אז די אבות האבן אויכעט אויפגעטאן דער ענין פון ברכה, שדיים, שין ד' שם שקי מלשון ברכות שדיים מיינט דאס אז זיי האבן אויכעט ממשיך געווען א ענין פון ברכה. און בכלל ווייסן מיר אין חסידות אז ווען מען זאגט די ווארט ברכה, ברכה מלשון המשכה, המבריך את הגפן, האבן זיי אויך געטאן, אויך געמאכט ברכות, אויך געטאן אין ברכות. נו, הייבט אן רעדן א גאנצע אריכות וואס איז די ברכה וואס די אבות האבן געטאן. ברענגט ער, עס שטייט אין פסוק, ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם, שטייט אין זוהר, וואס מיינט מן העולם ועד העולם, מעלמא דאתכסיא לעלמא דאתגליא, לשון הזוהר איז, ברענגט ער שפעטער, פון עלמא עילאה ביז עלמא תתאה. וואס איז דאס עלמא עילאה און וואס איז עלמא תתאה? ברענגט ער כמה וכמה אופנים. די ערשטע זאך האט ער געבראכט אין פרק קמ"א א גאנצער אריכות אז בריאה איז עלמא דאתכסיא, יצירה איז עלמא דאתגליא. וואס דאס אין פתח אליהו, יא עלמין סתימין עלמא דאתגליא. פארוואס איז בריאה עלמא דאתכסיא? זאגט דאס אין דאווענען יוצר אור ובורא חשך, בריאה איז חשך. חשך למעליותא, פארשטייט אין חסידות אז מ'איז ממשמש בתפילין של ריש, אז מ'זאגט תפילין של יד יוצר אור און תפילין של ריש בורא חשך, יא אלע פירן זיך אזוי מסתמא, יא וואס? פארוואס? תפילין של ריש איז דאך העכער פון תפילין של יד, וואס איז חשך? חשך למעליותא, ישת חשך סתרו, ס'איז א העכערע מדריגה פון חשך. זאגט מען דא יוצר אור ובורא חשך. דער ענין פון בריאה איז חשך למעליותא, עס איז העכער פון גילוי. ברענגט ער די דוגמא פון פריער אין פרק קמ"א, איבערחזר'ן די דוגמא, עס איז א דוגמא ידועה אין חסידות, מחשבה און דיבור. דיבור איז אותיות און מחשבה איז אותיות. און אלע ווייסן פון תניא אז מחשבה איז אנגערופן א לבוש, א לבוש, לבושי הנפש, תניא פרק ד', נישט קיין נישט קיין גילוי הנפש, אבער ווי די לשון איז, דאס איז דער לבוש הראשון, א לבוש הקרוב, א לבוש המיוחד, דאס איז א לבוש וואס די נפש לייכט. דערפאר דאס גופא איז די סיבה אז מחשבה, א צווייטער מענטש קען נישט וויסן וואס איך טראכט, ווייל דער גילוי ווי עס קומט אן די מחשבה איז צו הויך עס זאל קענען נתגלה ווערן צו א זולת. בנוגע א מענטש אליין, אדם קרוב אצל עצמו, אבער ביי א צווייטן קען נישט זיין דער ענין פון גילוי המחשבה. דיבור איז שוין ווייטער אוועק פון דעם נפש, וואס ווייטער פון דעם נפש איז עס שייך לזולת, נענטער צו דעם נפש איז נישט שייך צו דעם זולת. הייסט דאס אז עולם הבריאה איז אנגערופן חשך כאטש בריאה איז א דוגמא אויף מחשבה, בריאה איז נישט אצילות, בריאה איז נישט אלוקות, בריאה איז שוין א נברא, שוין יש, אבער די יש הראשון הקרוב אל העין, אזוי לערנט מען אלעמאל די חסידות. דאס האט מען געלערנט לעצטען שיעור באריכות, יעצט וועט מען גיין ווייטער אין פרק קמ"ב. איז לפי זה אז מען זאגט אין זוהר, מען זאגט אין פסוק, ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם, וואס מיינט מן העולם ועד העולם? מיינט דאס פון עלמא דאתכסיא צו עלמא דאתגליא מיינט דאס פון בריאה צו יצירה, דאס מיינט, אבער מיר ווילן דאך אויפהייבן דעם ענין אסאך העכער, מיר ווילן זאגן אז מען רעדט נאך העכער פון בריאה, איז דאס מיר גייען ווייטער אין פרק קמ"ב, ס'איז גאר א געשמאקע פרק. יעדן זאך אז מ'לערנט אין חסידות, בפרט אין די עניינים, פאראן מ'לערנט בכללות ובפרטיות. בכללות פאראן א וואס איז עלמא דאתכסיא? עס קען מיינען צען מדריגות. איז פריער רעדט ער דאס בפרטיות, איז קען מען טיילן בריאה איז עלמא דאתכסיא, און יצירה איז איז עלמא דאתגליא. נאכמער בכללות איז עלמא דאתכסיא נאך העכער. דאס הייבט מען רעדן דא. לאמיר זען אינעווייניג. אמנם בדרך כלל, פרק קמ"ב, ג' עולמות בי"ע נקראים עלמא דאתגליא. ונקרא עולם הזה שהן בבחינת גילוי. שכתוב בלקוטי תורה דיבור המתחיל ראו כי הוי' נתן לכם. ועלמא דאתכסיא הוא עולם האצילות. ואור דאצילות אי אפשר להיות בגילוי בבי"ע. פארוואס איז אצילות אנגערופן עלמא דאתכסיא? ווייל די אור פון עולם האצילות קען נישט אנקומען אין בי"ע. ברענגט ער דא כמה משלים, ס'איז גאר גאר א געשמאקער ענין דא, לאמיר גיין דא פאמעליך. ועל דרך משל, כ'האב פארגעסן דערמאנען פריער, איך וועל מקדים זיין, די קומענדיגע פאר מאמרים זענען זייער באריכות'דיג, אבער זייער זייער אפגעטייטשט, זייער באריכות, זייער בביאור, באופן אז רעדט זייער כללות'דיג און זייער זייער אפגעטייטשט די עניינים, עניינים כלליים אין חסידות. דרך משל אור השמש הוא אור גדול מאוד שמאיר לארץ ולדרים עליה עד שפועל פעולות נפלאות שמצמיח כל התבואות כמו שכתוב אם אגד תבואות שמש וכן מרפא חולים כמאמר רז"ל אית ליה יומא אית ליה קצירה בשעת אית ליה איז אז די שמש שיינט איז יעמאלט אית ליה איז גייען קצירה איז אלע מחלות גייען אוועק די שמש איז מרפא. וזה עצמו הוא סיבת מה שאין יכולים להסתכל בשמש, דאס גופא אז די שמש איז אזא אור גדול ועד כדי כך אז ער קען טון אזויפיל פעולות און אפילו פעולות הפכיות, איז מצד דעם דאס גופא די סיבה מען קען נישט קוקן אויפן שמש, שמחמת ריבוי בהירות האור אי אפשר לכלי העיניים להסתכל בו. אם לא על ידי אמצעות זכוכיות רבות שהן כלי האצטרוולין, געוויסע כלים וואס דורך דעם קען מען קוקן אויף די שמש, שבהם ועל ידם מביטים בהשמש לראות אורו, וגם זה לא בכיוון ממש להסתכל בדרך ישר בשמש עצמו, רק על ידי אספקלריא הבלתי מאירה יכולים לראות, אזא כעין שפיגל אזא. וסיבת הדבר הוא ריבוי האור שבו, שהרי הלבנה שאורה מועט יכולים להסתכל בה מי שיש לו ראי' בריאה וחזקה, קען מען זען די לבנה, אבער נישט פארוואס די לבנה האט נישט אזא שטארקע ראי', די לבנה האט מקבל די אור פון דעם שמש, אבער די שמש דווקא מצד תוקף האור קען מען נישט זען. איז אין אנדערע ווערטער וויל ער ארויסברענגען דעם משל. ס'איז נישט די פשט אז ס'איז דא א ריבוי אור, פארקערט דארף עס דאך קענען אנקומען בכל מקום ומקום, אז ס'איז א ריבוי אור איז עס צו בתוקף קען דאס נישט אנקומען אין א זולת. וכמו כן יובן הדוגמא בבחינת שמש הוויה שהוא בחינת אצילות דבדרך כלל הוא בחינת שם הוויה דהאור דאצילות אי אפשר להיות בגילוי בבי"ע. ורק מה שעל ידי בחינת המלכות דאצילות, דאס איז כאילו דער אספקלריא שאינה מאירה, דערפאר ווייסן מיר דאך אלעמאל אז מען זאגט כה. און זה דער חילוק פון כה אמר השם און זה אז כל הנביאים נתנבאו בכה, כה איז ספירת המלכות, איז דורך מלכות דאצילות יכול להיות איזה גילוי לידת בחינת האצילות, און כה דאך אלעמאל אנגענומען אספקלריא שאינה מאירה. והיינו מצד עצם האור והגילוי דאצילות הרי זה מכוסה ונעלם מעולמות בי"ע. איז דא זאגט מען אצילות און בי"ע איז אצילות עלמא דאתכסיא און בי"ע איז עלמא דאתגליא. ובאצילות גופא איז בחינת ז"א ומלכות אין עלמא דאתכסיא ועלמא דאתגליא נאך העכער. וכידוע דז"א נקרא קדוש לגבי בי"ע והוא ענין קדוש הוי'. להיות דז"א הוא סוף עולם האין סוף, על כן הוא רק בבחינת סובב ומקיף לגבי בי"ע וכמו שנתבאר במקום אחר. דער ענין איז גוט באקאנט דעם עולם, ס'איז א באוואוסטע תורה אור אין פרשת תרומה, כרוב אחד מקצה מזה וכרוב אחד מקצה מזה, איז ער מסביר דא וואס איז דער מקצה מזה ומקצה מזה, גייט אויף ז"א ומלכות, יא דאך אזוי ווי א איש ואישה לויט איין אופן, און וואס איז די פשט מקצה מזה, ז"א איז סוף עולמות האין סוף, און מלכות דא הייבט זיך שוין אן דער ענין פון מקור פון נבראים. אין הבנה, אפאר ווערטער, וואס איז די פשט אז ז"א איז סוף עולמות האין סוף, דאך פארהאן צען ספירות אין אצילות, איז די פשט איז, מ'האט אסאך מאל געלערנט, דאס לערנט מען אין, דאס איז די נקודה פון שער היחוד והאמונה פרק ז', מידות הקדושות העליונות איז פון ז"א און העכער, נישטא קיין מושג פון התחלקות פון זמן און מקום, פארוואס נישט? וואס איז די נקודה פון א מידה? די נקודה פון א מידה ביי א מענטש איז, די נקודה איז זיך, ס'איז מיין הרגש, אלא מה? ס'איז מיין הרגש ביחס צו א צווייטן. חכמה און בינה, דאס בין איך אינגאנצן נישט ווי איך בין מתייחס צו יענעם. מידות איז ווי איך בין שוין נמשך צו יענעם, אבער איך בין נמשך. איז דאס סוף עולמות האין סוף, דאס איז סוף, ס'איז שוין ווי ער איז נמשך צו א צווייטער זאך אבער ער איז נמשך, איז סוף כל סוף הערט זיך אן ער, און וויבאלד סוף כל סוף הערט זיך אן ער, נישטא קיין ארט פאר א מציאות פון א זולת, נישטא קיין התחלקות פון זמן ומקום. מלכות עניינו איז על דרך ווי דיבור, עניינו איז יענעם. דא הייבט זיך שוין אן די מציאות פון יענעם, נישט אלס א פרט אין מיר. יענעם אלס יענעם, פונקט ווי איך רעד צו יענעם. וואס איז דיבור? דיבור איז נישט מיין גילוי וואס איך ברענג ארויס מיין נפש, דיבור איז וואס איך קום אויפטון א צווייטן. במילא בין איך שוין אפגעריסן פון זיך, און דערפאר איז דא פאראן די מושג פון מציאות, פון התחלקות, פון זמן ומקום. איז די מלכות, פה, דיבור, דאס איז די התחלה פון עולמות פון נבראים, און ז"א איז סוף עולמות אין סוף. איז במילא ז"א לגבי מלכות רופן מיר אן עלמא דאתכסיא. וכמו שכתוב במקום האור האלוקית שנמשך לבי"ע הוא מבחינת מלכות דאצילות. נאך העכער זאגט ער, ועיקר בחינת עלמא דאתכסיא באצילות גופא הוא בחינת בינה. מה שכתוב בזוהר ופירש מן העולם ועד העולם, זאגט ער דארטן מעלמא תתאה מעלמא עילאה לעלמא תתאה דהיינו מבינה למלכות. אינטערעסאנט דאס איז די תורה אור פון לעצטע וואך די חסידישע פרשה, און דארטן רעדט די אלטע רבי א מאמר להבין ענין הברכות, ער איז מסביר באריכות וואס איז דער ענין פון א ברכה, און ער ברענגט באריכות דעם ענין פון ברוך השם בונה עולם. ברוך השם אלוקי ישראל בונה עולם ועד עולם, מסביר א גאנצע אריכות די חילוק פון עלמא דאתכסיא און עלמא דאתגליא, די פון בינה און מלכות זאגן אפשר אין קורצן ווארט, ער מסביר דארטן אלטער רבי הייבט אן אז זאגט בזה הלשון אז פארוואס נישט געוועזן קיין ברכות בזמן בזמן בית די גאנצע ענין פון ברכות איז נתתקן געווארן דורך אנשי כנסת הגדולה בזמן פון בית שני, בזמן בית ראשון איז נישט געווען קיין ברכות, פארוואס וואס איז א ברכה זאגט ער מ'איז ממשיך פון בינה צו מלכות. וואס איז בינה? בינה איז ה' עילאה, די ה' ראשונה איז בינה. דער בית ראשון האט מאיר געווען בינה, מ'האט נישט געדארפט מאכן קיין ברכות, האט מאיר געווען בדרך ממילא אין מלכות, און דאס איז מאיר געווען בדרך ממילא עלמא דאתכסיא און עלמא דאתגליא. אין בית שני, דארט איז חסרו ה' דברים, שטייט אין חסידות וואס מיינט חסרו ה' דברים, עס האט געפעלט דער ה' עילאה, און במילא האט מען געדארפט אויפטון מיט א ברכה צו ממשיך זיין פון עלמא דאתכסיא און עלמא דאתגליא. א מאמר אין תורה פאר א וואך. דער מאן א שאלה איבער דעם מאמר המדוש אריינגיין אין דעם יעצט אינגאנצן, אבער. ס'איז דא א באוואוסטע קשיא אויף דעם, ווייל אלע ווייסן דאך אז די תקנה פון מאה ברכות האט מתקן געווען דוד המלך ובית דינו, און וואס איז די פשט אז מ'האט נישט געזאגט קיין ברכות אין בית ראשון? די קשיא שטעלט זיך צמח צדק און דער רבי אלע קאכן זיך און אלע רביים קאכט זיך פשט אין דער קשיא. אין רבי מהר"ש איז דא א המשך חייב אדם לברך. חייב אדם לברך מאה ברכות בכל יום, ברענגט ער די קשיא און ער זאגט יש ליישב בדוחק אז דוד המלך האט מתקן געוועזן די מאה ברכות אלס מיט רוח הקודש ער האט געזען וואס וועט זיין אין בית שני, צמח צדק אין אור התורה האט א גאנצע אן אנדער ביאור אויף דעם, לאמיר נישט אריינקריכן אין דעם, אבער ס'איז א אינטערעסאנטע ווארט, נישט געווען קיין ברכות אין בית ראשון, אזוי שטייט, ס'איז א אלטע קשיא, אבער אזוי זאגט די אלטע רבי, פארוואס טאקע? אויף וואס מיינט וואס ענין פון א ברכה ווי ער זאגט דא מן העולם ועד העולם, פון בינה צו מלכות, בית ראשון איז געווען דער ענין פון בינה בית שני איז חסר ה' דבר. ויובן זה, גיט ער ווייטער עפעס נאך א משל, אלץ מסביר זיין וואס איז דער מושג פון עלמא דאתכסיא, פארוואס העכער דער אור אלץ מער איז ער מכוסה. יובן זה על דרך משל, ממה שאנו רואים שכאשר האדם בא בשנים יותר נחשכים עיניו. וואס עלטער מען ווערט, אלץ מער שווערער צו זען. דאך איז דאך זיכער אז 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 בזמן פון דוד המלך איז נישט געווען די אלע ברכות, אבער במציאות איז נישט געווען די אלע ברכות, ס'איז נישט געווען אזוי גדול. יא, איז געווען מער. אז מ'זאל זאגן יהא ישתבח שמו הונדערט מאל. לפי דעם הסברה פון אלטן רעבן ווייזט אויס בכלל נישט דארף אנקומען צו קיין ברכה נישט, נישט נאר צו די ברכות אנשי כנסת הגדולה, צו קיין ברכה, גוט. דאס איז לכאורה די פירוש הפשוט, אבער זיי האבן מדייק געווען דעם לשון אלטן רעבן איז נישט געווען דער ענין פון ברכה בכלל, אזוי איז די לשון. כמובן אבער דאס איז דאס איז די פשוטו של מקרא וואס די אלטער רבי זאגט. וואס? תפילה איז דאך א ברכה. און עס שטייט טאקע איז די אלטער רבי ברענגט כמה מקומות אין בית ראשון האט נישט געדאווענט באריכות מיט דאווענען. וואס? די אלטער רבי זאגט נישט דעם נוסח. נישט באריכות. נישט באריכות. ס'איז נישט געווען די גאנצע פסוקי דזמרה, ער זאגט פסוקי דזמרה איז נישט געווען. יא. און חי ברכות איז אויך נישט געוועזן. אין בית ראשון. ניין, ס'איז געווען א ענין. דער מושג פון תפילה געווען. יא יא, אבער נישט די גאנצע נוסח. דאס איז קלאר. דאס איז קלאר. יא. יובן זה על דרך משל מה שאנו רואים שכאשר האדם בא בשנים יותר נחשכים עיניו. וואס עלטער מען ווערט איז שווערער צו זען, ווערט טונקעלער די אויגן. גיין צו א דאקטער, דאקטער גלייך זאגט נאך פערציג איז שווערער צו זען. סיבת הדבר הוא כנודע שכלי העין היא נקודה אחת מאירה מאוד מצד אחת ומג' רוחותיה ומעלה ומטה היא בלתי מאירה והנקודה האמצעית הרי היא מכוסה בכיסויים רבים כגלדי בצלים זה על גבי זה, מה שכתוב בזוהר באידרא רבה וכנודע גם מספרי הניתוח. נישט דא די אריכות הפרטים דארף מען אליין פארשטיין דאס, אבער אבער עס שטייט אין אנדערע ערטער מער בפרטיות אז די אויג ארבעט ווי א שפיגל, ממש ווי א שפיגל. ווי ארבעט א שפיגל? א שפיגל ארבעט אז ס'קלאפט אז ס'איז דא ס'איז דא א גלאז און ס'איז צוגעדעקט אויף איין זייט און מצד דעם ווערט א אור חוזר, מצד דעם קען מען זען, און אזוי ארבעט די אויג. איז איך ווייס נישט פונקט ווי דאס אויסשטעלן דאס איז די געוויסע צדדים, אבער דאס זאגט ער אז ווען ער זאגט אז די ס'איז מאיר מצד אחד ס'ארבעט ווי א אור חוזר, ממש ווי א שפיגל. די ציור הדבר. די ציור פון די זאך ווערט נצטייר אין דעם אויג, און דער כח פון דעם שפיגל געפינט זיך אין דעם נקודה האמצעית, און דורך דעם זעט ער. פונקט ווי דאס איז און וואס דאס איז ווייס איך נישט. גוט, אזוי שטייט. אבער די נקודה וואס איז נוגע לענייננו איז, אז ס'איז דא כיסויים רבים וואס זיי דעקן צו אויף דער נקודה האמצעית. וכאשר האדם בא בשנים, על ידי שמשתמש הרבה בכלי העין, נחסרים מעט מעט הכיסויים ונעשה האור רב וריבוי האור הרי זה סיבה שאינו יכול לראות. פשוט. שהרי הראייה הרוחנית באמת אינה בערך לראות דבר גשמי ורק על ידי הכיסויים שמתעלם האור הרי הוא רואה דבר גשמי, וכשנחסרים הכיסויים ונעשה ריבוי אור אינו יכול לראות. אין אנדערע מאמרים דער רבי מהר"ש ברענגט דער משל, ער דער ערשטער וואס ברענגט דער משל, איז ער מוסיף, און דאס איז דער ענין וואס מען טראגט שפאקולן, מען טראגט ברילן, וואס איז דער ענין פון ברילן? דאס איז כאילו משלים זיין די כיסויים, ס'איז נאך א כיסוי אויף דעם אויג כדי מען זאל קענען זען. דאס אז מען קען נישט זען, איז מצד דער נפש איז מער א ריבוי אור, די כח הראי' ארבעט צו שטארק, און עס קען נישט אויפנעמען א דבר גשמי, ממילא טוט מען אן ברילן, און לפי ערך, און לפי ערך וויפיל כיסויים עס פעלט, אזוי שטארק, אזויפיל כיסויים דארף ער צולייגן אין די ברילן. אזוי דער ראי'. וואס איז קלענער? גוט, איך ווייס נישט. אזוי דער ענין, אזוי שטייט, איך זאג דיר וואס עס שטייט, אז די ענין פון ברילן איז עס נאך א כיסוי, דאס איז צו מצמצם, פארקערט, דו זאגסט דאך אז ס'איז מצמצם זיין, זאל נישט זיין דאס איז מצד הנפש. ונמצא כמו במחשבה לגבי הזולת, יובן במשל הזה לגבי עצמו. מורא'דיגע זאך. פריער האט מען געזען אין פרק קמ"א, דאס איז די משל וואס מ'לערנט בדרך כלל אין חסידות, אז מחשבה איז קען נישט אנקומען צו יענעם, מצד די ריבוי האור במחשבה, כאטש מחשבה איז מער נישט ווי א לבוש, אבער ס'איז א לבוש המיוחד, איז מילא לגבי עצמו איז ער קרוב אצל עצמו קען ער דאס נעמען, און א זולת נישט. דא זעט מען אז צו אזא אור ער קען דאס אויך נישט אויפנעמען. באלד וועט מען זען די הדגשה שבזה. בזה יובן א באוואוסטע ווארט אין חסידות, מה שקראו חז"ל לסומא בשם סגי נהור. שלכאורה זה כלועג לרש חס ושלום, אך באמת הוא כן, ער איז טאקע א סגי נהור, שזהו מסיבת ריבוי האור, שעל פי הרוב סיבת העדר הראייה הוא מצד שנחסרו הכיסויים ונעשו ריבוי אור, אזוי טאקע דער ענין. אינטערעסאנט, דאס מוז מען דערמאנען, דער רבי האט אמאל גערעדט באריכות וועגן דעם ענין, אין א פארברענגען פרשת עקב תשמ"ח האט ער געזאגט עפעס א פלאי פלאים, גערעדט וועגן ענין פון לשון קודש, ס'איז דא יעדן דער לשון, די חילוק פון לשון קודש און אנדערע לשונות, אז אנדערע לשונות קוקן אויף די זאך ווי זיי זיינען דא למטה, לשון קודש זעט מען זעט מען דאס איז בשרש הדברים, לעצטע פרשה, די ענין פון אדם חכמה פון אדם הראשון, חכמתי מרובה משלכם, עס רעדט זיך אלעמאל אין חסידות אז די אלע שמות ווערט גערופן, דערפאר איז לשון הקודש א שמות החלטים, נישט קיין שמות הסכמים. האט ער גערעדט אזא אריכות נפלאה וועגן דעם ענין, און דער רבי האט געזאגט אז מען אז מ'איז לאחרונה איז אזוי אזוי ווי יעדן זאך אין קדושה הייבט זיך אפשפיגלען אין וועלט. דער רבי האט געזאגט צוויי דוגמאות, שכן נשתלשל, ס'איז א לאנגע לאנגע עמוד דא, א גאנץ לאנגער הערה, בלשון האומות כפי שנתגלה לאחרונה. למשל, קינדער וואס ס'פעלט אין זיי אין התפתחות הכוחות, רופט מען זיי אויף ענגליש, דער רבי זאגט ספעשל טשילדרען, ילדים מיוחדים. איז א ספעשל טשילדרען, לכאורה פעלט אים. אבער אויך אין לשון האומות האט מען אנגעהויבן פארשטיין אז מ'קוקן דאס איז בשרש הענין. און בשרש הענין איז טאקע א טאקע טאקע א ספעשל א ספעשל קינד האט האט ער טאקע בנפשו בנפשו האט ער א הויכע נפש גאר א הויכע נפש גאר א הויכע נפש. ס'איז נישט פאר איך האב געהאט פאר יארן א איינער א בחור אין ישיבה געווען א ספעשל. פשוט ער איז געווען אזא ירא שמים, אזא ירא שמים, אויב חס ושלום האט געפעלט א מינוט פון דאווענען צו א מינוט פונעם סידור, ער פשוט בגשמיות ווערט משוגע, דער אויב איך האב ממש פארפעלט א מינוט פון סידור קען דאס זיין, ער וועט רעדן ממש ווי א צדיק פון דורות הקודמים, האט געזען במוחש אז ער האט א הייכע נפש, א הייכע נשמה, דאס אזוי הויך אז די גוף איז נישט קיין כלי אויף דעם, אבער ס'איז א הייכע נשמה. דאף שכינוי זה בפשטות משום הכבוד, מכל מקום הרי זה מורה על הכוחות המיוחדים. איין דוגמא. איין דוגמא. נאך א דוגמא, על דרך לשון סגי נהור בתורה, שהוא כינוי לעיוור, ומבואר בכמה מקומות שאין זה לועג לרש, כי הסומא אינו יכול לראות על פי רוב משום ריבוי האור שנכנס בהעין, ווייל די כיסויים זענען נעשו דקין ונעברו. המשך ע"ב עמוד רע"ה וואס מ'לערנט יעצט, דאס איז די מקור, איינע פון די מקורות אויף דעם. ס'איז פלאי פלאים. זעט מען אפילו בלשון אומות העולם, אז מיר זאגן סגי נהור שטייט אין גמרא, אבער היינט האבן מענטשן אויך אזוי אנגעהויבן רעדן. איך האב גערעדט באריכות אמאל, דער צייכנט אויך צו די שיחה, וואס איז נישט געווען וועגן דעם וואס וועגן סאלדאטן וואס פעלט זיי, וואס זענען נישט געזונט, פעלט זיי געוויסע איברים, האבן זיי אנגערופן זיי נישט קיין הינקעדיגע, זיי זענען מצוינים. פארקערט, דאס גופא אז דער אייבערשטער האט זיי געגעבן די מעגליכקייט צו דורכפירן זייער שליחות בעולם הזה הגשמי, כאטש עס פעלט זיי א געוויסן איבר, דאס ווייזט אז בנפש זענען זיי מצוינים ממש, און זיי קענען עס דורכפירן אפילו העכער, אפילו אן די איברים, וכיוצא בזה. פלאי פלאים ממש. און דאס איז ער זאגט דא, אז די ענין פון סגי נהור די פשט בעצם האט ער א מורא'דיגע כח הראי' און האט נישט די כיסוי וואס זאל מכסה זיין. על פי הראי'. איז קומט עס האבן מיר דא אין דעם מאמר דריי משלים אויף דעם אין דעם מושג. אינטערעסאנטע ווארט. און די אלע דריי משלים שטייען אין די המשך וככה פון רבי'ן מהר"ש. וואס איז די המשך וככה? איין משל. ברענגט ער פון מחשבה, מחשבה לגבי הזולת, א צווייטן משל ברענגט ער פון שמש, שמש איז אויך על גבי הזולת, מיר קענען נישט זען, קוקן אויף די שמש, און א דריטן משל ברענגט ער פון ראי' וואס אויב ס'פעלט די כיסויים, דאס איז אויך לגבי זיך, דאס איז ער מדגיש דא אין דער מאמר. וואס נוגע דער הדגשה, און לאמיר צוענדיגן דא דעם שטיקעלע דא, והדוגמא מזה הוא בעולם האצילות, שהוא עולם שלעצמו כביכול, ס'איז נישט קיין זולת, כמו שכתוב כל הנקרא בשמי ולכבודי, דקאי על עולם האצילות, שהוא בבחינת שמי המיוחד, באקאנט אין חסידות וואס מיינט שמי, כל הנקרא בשמי איז צוויי הדגשות, פון איין זייט ס'איז נאר א שם, ס'איז נישט עצמות, ס'איז נאר הארה, אבער ס'איז שמי, ס'איז מיין נאמען, דער שם איז דאך מיוחד מיטן מענטשן, והא ראיה, דורכן רופן מיטן נאמען איז נפנה לקרוב, ער דרייט עס, קערט ער זיך, איז מיוחד בי. זאגט מען אז אצילות איז א ענין פון א עולם שלעצמו, און אין דעם עולם זאגן מיר, אזוי ווי ביי די מענטש האבן מיר געזאגט פאראן דער כח הראייה וואס קען לעצמו נישט נתגלה ווערן, על דרך זה אין אצילות איז אויך פאראנען דער ענין פון עלמא דאתכסיא, ובחינת בינה דאצילות היא בחינת עלמא דאתכסיא באצילות גופא. וזהו מה שבינה נקרא ביום ההוא, האט פריער געבראכט דעם לשון אנהייב פון פרק קמ"ב אז אז מען רעדט וועגן עלמא דאתגליא איז אנגערופן הזה, אז מען רעדט דער ענין פון הוא גייט דאס אויף בינה, שסתום ונעלם דנהי די וואס? ליקוטי תורה אויף סוכות. ליקוטי תורה אויף סוכות? געדענק נישט. ביום ההוא וזה, בינה בינה עלמא דאתכסיא. געדענק. דנהי דאימא הן מקור ומוחין לז"א. מוחין דז"א אינם בבחינת נהי דאימא ממש. וכמו שנתבאר לעיל פרק קל"ה, באלד איבעררעדן דעם ענין נאכאמאל, דמידות שבשכל וגם בחינת נהי שבהם שהן דפרצוף המוחין הרי זה למעלה מהמידות גם מבחינת המוחין שלהם. וכל שכן בחינת מוחין דאימא שלמעלה מהמידות. איבעררעדן נאכאמאל דעם ענין, ס'איז גוט באקאנט דעם עולם, אסאך מאל האט מען געלערנט דאס, אז ס'איז פאראן דעם ענין פון נהי דאימא, וואס איז נהי דאימא? בכלל ווען מ'רעדט דעם ענין פון נהי, נהי דאס איז שוין די תרין שוקין, דאס איז שוין דער מקור פון וואס אין דעם עליון פאראן דער מקור אויף דעם תחתון, און אין דעם גופא פאראן כמה וכמה אופנים. מ'האט געלערנט בארוכה בנוגע שכל ומידות, געלערנט באריכות דעם ענין פון ישראל סבא ותבונה, נ' שערי בינה, שערי בינה, און וואס איז דער פשט? מ'האט געלערנט דארט דעם מושג פון הטיה שכלית, וואס אין שכל איז פאראנען דעם ענין פון כח הגילוי, וואס אין שכל פאראן דער שער, דער הטיה לחסד ולגבורה, אבער דער הטיה לחסד ולגבורה וואס איז דא אין שכל איז א חלק פון דעם שכל, ס'איז נאך נישט קיין מידה, סוף כל סוף איז דאס העכער פון די מידה, אט דאס זאגט ער דא, די מידות שבשכל, נאכאמאל, ניין לאמיר צוריק גיין א שורה, דאס מיר ער פרעגט א שאלה, וואס זאגסטו אז בינה איז עלמא דאתכסיא לגבי ז"א, וואס הייסט, יעדער איינער ווייסט דאך אז נהי דאימא איז א מקור לז"א, סוף כל סוף ווען מען זאגט אז נהי דאימא איז א מקור אויף ז"א, אבער ער אליין איז העכער פון ז"א. ער אליין איז אתכסיא לגבי ז"א. דמוחין דז"א אינם בחינת נהי דאימא ממש. נהי דאימא ממש וואס מ'האט געלערנט פריער אין פרק קל"ה, אט דאס איז די מדריגה פון מידות שבשכל, ווי דאס איז א חלק פון דעם שכל, אזוי ווי א שער, וואס די שער איז א חלק פון אים, ווי ער שטייט בהתגלות, די מידות שבשכל, וגם בחינת נהי שבהם, פון דעם שכל, שהן דפרצוף המוחין, ווי ער איז א חלק פון דעם שלימות פון מוחין, הרי זה למעלה מהמידות, גם מבחינת המוחין שלהם, ווען מיר לערנען אין חסידות דעם לשון מוחין שבמידות, וואס איז דאס פשט מוחין שבמידות? אט דאס איז דער מדריגה וואס מיר רופן אן דער בחן. דער בחן, אט דאס איז דער מסקנות פון דעם שכל, אבער וועלכע מסקנא פון דעם שכל? נישט די מסקנא פון דעם שכל ווי ער איז אין דעם שכל, די מסקנא פון דעם שכל ווי ער האט זיך אפגעטראגן פון דעם שכל. וואס איז די מסקנא פון דעם שכל ווי ער האט זיך אפגעטראגן פון דעם שכל? דאס איז דער ענין פון קרבת אלוקים לטוב, ער קומט צו א מסקנא אז ס'איז גוט פאר מיר. דאס איז די מוחין שבמידות, וואס פון דעם קומט די מידה בפועל ממש, אבער כל זמן ער איז נישט צוגעקומען צו דעם שלב פון די מוחין שבמידות. זעלבע מידות, ער האלט נאך אלץ אין דער שכל, איז קען זיין אז ער האלט ביי מידות שבשכל דהתפעלות שכלית ס'איז א היפך פון דעם שכל, אבער ס'איז אלץ אין עולם השכל, און כל זמן עס איז אין עולם השכל קען עס נישט זיין אנקומען צו א מידה. דערפאר לערנט מען אלעמאל אז די מידה קען נישט, די שכל כשלעצמו ווערט נישט נרגש אין דער שכל, אין די מידה. וואס ווערט נרגש אין די מידה? דער לאהבה את הוי' אלקיך כי הוא חייך, דאס איז נרגש, דער ליטוב, דאס איז נרגש, אבער די שכל, אפילו די נידעריגערע דרגה שבשכל, איז טאקע א אתכסיא, איז מקיף לגבי די מידה. דאס זאגט ער דא, וכל שכן בחינת מוחין דאימא שלמעלה מהמידות, ועל כן בחינת בינה בכלל היא בחינת עלמא דאתכסיא לגבי זה. האט מען געלערנט כמה וכמה מדריגות לסיכום הדברים אין עלמא דאתכסיא, וואס מ'זאגט ביים דאווענען ברוך השם אלוקי ישראל מן העולם ועד העולם, צו דאס מיינט פון בריאה צו יצירה, צו נאך העכער דאס דאס מיינט פון אצילות צו בריאה, צו אין אצילות גופא מיינט דאס פון בינה. יעצט לאמיר זען דא די שולי הגיליון, א שטורעמדיגע שולי הגיליון, בעצם די דריי משלים ברענגט זיך אין די המשך ויכוחים פון רבי מהר"ש, און דא לייגט צו לייגט צו די רבי רש"ב א ביאור אויף דעם ווארט, זאגט ער אזוי, ויש לומר דזהו ענין הג' משלים המבוארים בדיבור המתחיל וככה הנ"ל. וואס איז די דריי משלים? דא איז ידוע פון דעם רבי'ן בכלל אז מען ברענגט דריי משלים אויף א געוויסער ענין אין חסידות, מען ברענגט כמה משלים, איז דא א סיבה אז מען ברענגט די אלע משלים. סתם ברענגט דריי, ער ברענגט משלים, איז דא א סיבה מען ברענגט די משלים. דא למשל אויף די סוגיא פון עשר ספירות הגנוזות, איז דא פארשידענע משלים, משל פון גחלים, משל פון שמות, משל פון שלהבת. איז עס אלץ דא א סיבה, דאס פארשידענע מדריגות, דער רבי עס איז דא אסאך מאמרים וואס מען איז מסביר פארוואס באנוצט מען באנוצט מען באנוצט זיך מיט כמה משלים, וואס די דריי משלים זאגט ער, דהמשל דאותיות המחשבה הוא על עולם הבריאה, דמחשבה ודיבור הן בריאה ויצירה כנודע, דאס איז באקאנט דעם עולם, אז מען רעדט וועגן אצילות, וואס איז די משל בנפש האדם אויף אצילות? די משל בנפש האדם אויף אצילות איז כוחות הנפש, שכל ומידות. דאס איז התפשטות אלוקות, דאס איז אלוקות ממש. דאס איז די. אז מען רעדט וועגן עולמות, בריאה יצירה עשייה, רעדט מען שוין וועגן יש, די משל אויף דעם איז אותיות, אותיות איז דאך שוין נישט קיין גילוי הנפש, ס'איז לבושים. נאר אין דעם פאראן כמה מדריגות, פאראן מחשבה דיבור ומעשה, לבוש המחשבה איז בעולם הבריאה, לבוש היצירה איז עולם הדיבור. במילא אז מען רעדט די משל פון אותיות המחשבה, וואס מיר זאגן אז אותיות המחשבה זענען קרוב צו דעם נפש, לבוש המיוחד, וואס דערפאר איז אין זיי נרגש א. דער אור הנפש מערער, און דערפאר דאס איז די סיבה אז עס איז נישט שייך אל הזולת, די משל אויף דעם איז בריאה, דערפאר לערנט מען אז עולם הבריאה, האט מען געלערנט איז אנגערופן חשך, דערפאר איז בריאה אנגערופן אפשריות המציאות, עס איז נישט קיין מציאות בפועל. איין איין משל. צווייטע משל. אסאך מאל ווער שטייט איז זאגט מען אז א בי"ע איז איז חכמה בינה מוחין מידות און. די זאכן קענען זיך בייטן. דעמאלטס בריאה קומט אויס איז שוין איז שוין. איז פארבונדן מיט די ה' די ה' פון שם הוויה. י' ק' ו' ק' ריכטיג, אין הכי נמי, אין הכי נמי. אין הכי נמי. דארטן די פשט איז דער ה' פון אצילות ווי ער קומט אן אין בריאה. ה' וואס איז שם הוויה? בפועל וואס איז בריאה אליין? בריאה כשלעצמה איז נישט דער ה', בריאה כשלעצמה איז לבוש, אין דער לבוש איז מאיר דעם ה'. מיר זאגן נישט אז עולם הבריאה דאס איז ארבע עולמות איז דאס גופא איז שם הוויה, שם הוויה בדרך כלל דאס איז גייט דאך אלוקות שם העצם, אין בריאה איז מאיר ווי מ'זאגט דארט אין תתא אימא עילאה מכנה בכורסיא, שית ספירה מכנה ביצירה, יא, און מלכות בעשייה, אופנים בעשייה. דאס הייסט אז מידות איז אין יצירה. וואס איז שוין מידות אין יצירה? אבער ס'מידות נישט ווי. ס'איז די מידות אבער ווען זיי געפינען זיך שוין אין א לבוש, ס'איז נישט די מידות ווי זיי זיינען בטהרתם אין אצילות, והא ראי' ס'איז דא א חילוק צווישן מידות דאצילות און מידות דבריאה, וואס איז די חילוק? אין אצילות איז די מידות כמות שהן, אין בריאה איז דארטן איז אימא עילאה מכנה בכורסיא, ס'איז ווי א בינה קומט אן אין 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 ווי ס'קומט אן אין א עולם, אבער ס'קומט אן א לבוש, ס'קומט אן א וועלט, ס'פארט א וועלט. דער מאמר פון רבי'ן אשר תבחר זכרים, זייער א זאך חז ביי ברית'ן חזר'ט מען דאס אסאך מאל, איז מסביר זייער באריכות דעם ענין. ברענגט ער א דוגמא אויף דעם. אז מיר זאגן למשל די נפש אלוקית און דעם נפש, די נפש השכלית לאמיר זאגן. נפש אלוקית איז האט הבנה והשגה אין אלוקות. וואס איז פשט האט הבנה והשגה אין אלוקות? אט דאס איז ווי א נברא נעמט אלוקות, דאס איז די פשט. עס איז ווי א נברא האט צו אימא עילאה מכאן אלוקותיה. אין אצילות איז נישט ווי א נברא נעמט אלוקות, אין אצילות איז לכתחילה לייכט אלוקות. אויכעט אז מיר זאגן אז אז דארט נאר פארהאן חכמה און בינה אין פון השגה, ס'איז נישט ווי די השגה נעמט זיך דורך א נברא, עס איז די השגה ווי דער ענין איז. יא, למשל, איך עפעס אנדערש. אז אויב איך זאג אז בריאה איז בינה און יצירה איז מידות, איז די פשט איז מחשבה איז עס נאך נידריגער פון מידות. אזוי. סאו ווי קומט מידות צו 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 צו. ס'איז דא אין יעדער זאך, קען מען רעדן. מחשבה צו בריאה און בינה, ווי קומט דאס די קשר? איז צוויי זאכן, די ערשטע זאך איז בכלל אין חסידות זעט מען אסאך מאל אז מחשבה איז פארבונדן מיט בינה, עולם המחשבה פארבונדן מיט בינה. די בינה איז טאקע אנגערופן אסאך מאל עולם המחשבה. וואס איז די קשר? ווייל מחשבה איז א כלי וואס דארטן קען לייכטן דער ענין הבינה. נישט אז בינה איז דער ענין המחשבה. מחשבה איז מחשבה. נאר אין מחשבה מצד זיין איידלקייט קען אין אים לייכטן דער ענין הבינה. דאס איז די פשט אז שית ספירה אז אימא עילאה מכאן מכורסיא. וואס מיינט כורסיא? א כיסא. וואס איז א כיסא? עולם הבריאה איז א כיסא. וואס איז עולם הבריאה אנגערופן א כיסא? א כיסא הייסט אויף א השפלה, אויף א ירידה, ס'איז שוין א לבוש, שוין א העלם והסתר, א כיסוי. נאר וויבאלד סוף כל סוף ער איז דער יש הראשון הקרוב אל האין, ס'איז א לבוש המיוחד, קען אין אים מאיר זיין די השגה אין אלוקות. אבער עס איז נישט די זעלבע השגה ווי אין אצילות. דאס איז השגה אין אלוקות ווי ער נעמט, ווי ער ווערט אויפגענומען דורך א נברא, ווי ער ווערט אויפגענומען דורך א מציאות. דאס איז די פשט. און סוף כל סוף איז דא א קשר פון ביידע עניינים. ווייטער זאגט ער, והמשל דאור השמש הוא על בחינה זו שנקרא שמש הוויה כנודע. והיינו, מה שז"א הוא בבחינת חשך והעלם לגבי בי"ע. דער דריטער משל, והמשל דסגי נהור הוא על בחינת בינה שהוא בחינת העלם גם לעצמו. בינה איז העלם אויך אין אצילות. והיינו במדריגות דאצילות גופא שנקרא הבינה עלמא דאתכסיא לגבי ז"א. דערנאך פאר א פערטער משל, וואס די פערטער משל דא ברענגט ער נישט אין אונזער מאמר, און די סיבה אז ער ברענגט נישט די פערטע משל אין אונזער מאמר וועט מען באלד זען פארוואס. און וואס איז די פערטע משל, לאמיר זען לשון אינעווייניג, והמשל דאותיות שבחותם המבואר שם, וואס איז אותיות שבחותם שטייט אז למשל אמאל איז סדר געוועזן אז מ'מאכט א שטעמפל און די שטעמפל קראצט מען אויס אותיות א אבן טוב וואס אין דעם איז דא אותיות אבער אויב דער אבן איז א אבן בהיר גאר א לייכטנדיגער אבן זעט זיך נישט די אותיות איז מחמת די בהירות האבן זעט מען נישט די אותיות אין דער אבן דער משל איז אסאך א העכערע מדריגה. זאגט ער דא, אויף וואס גייט דער משל? יש לומר, הכוונה על בחינת אדם דבריאה דכללות, אין דעם נישט מאריך זיין יעצט, אבער די פשט אין אדם דבריאה דכללות איז דאך גוט באקאנט דעם עולם, אז דאס איז די מדריגה פון א"ק, פון אדם קדמון, אדם קדמון איז אנגערופן אדם דבריאה דכללות, פונקט אזוי ווי עס איז דא א בריאה הפרטי איז דא בריאה הכללי. און אלע ווייסן דאך וואס מ'לערנט אין חסידות אלעמאל אז. אז דעם ענין פון פון נישט מ'זאל אריין אריינקריכן אין דעם סוגיא יעצט, אז מצד אחד אין אדם קדמון איז אנגערופן די מחשבה הקדומה, מחשבה הקדומה דא"ק איז אלעמאל דעם לשון, ס'איז א מחשבה וואס איז כולל גאנץ סדר השתלשלות, וביחד עם זה איז אין דער דער מחשבה, כאטש אז מחשבה כללית, זענען אין אים כולל אלע פרטים. אויף דעם זאגט מען אז מצד אחד איז ער. דאס איז א ענין פון ראש השנה, מ'קומט דאך יעצט פון תשרי, אויף דעם זאגט די גמרא אז ער איז כולם, אלע ערבים לפניו כבני מרון, וכולם נסקרים בסקירה אחת. וואס איז פשט כולם נסקרים בסקירה אחת? ס'איז איין קוק, אבער אין דער איין קוק, אין דער איין סקירה, זענען דא אלע בני מרון. סוף ומביט עד סוף כל הדורות, טייטש חסידות וואס מיינט עד סוף כל הדורות, לשון דורי דורי, שורה שורה. און ווי דער ביאור הדברים אין דעם בארוכה, נישט די סוגיא פון דער מאמר, כ'וויל נישט מבלבל זיין דעם עולם, איינער וואס וויל א קוק טון קען א קוק טון אין דעם מאמר אדם כי אדם כי יהיה אין די המשך פון ס"ו, זייער גאר בארוכה כמעט די גאנצע מאמר מתחילתו ועד סופו אויף דעם ענין. אבער וואס די נקודת הדברים איז אז ס'איז דא פרטים נאר אלע זענען בהתכללות. וואו האט מען א דוגמא אויף דעם? איז איינע פון די דוגמאות אויף דעם איז פון אותיות החקיקה. גליף גליפו. אותיות החקיקה, די פשט איז ס'איז דא אותיות אבער זיינען א חלק פון דעם אבן. און וויבאלד אז זענען א חלק פון דעם אבן, און די אבן איז דאך א אבן בהיר, במילא הערט זיך אן די בהירות און די פשיטות פון דעם אבן, און ס'זעט זיך נישט, ס'איז נישט נרגש די התחלקות, דער ענין האותיות. איז אין חסידות אז מ'רעדט אט דער דוגמא פון אותיות שבחותם, דאס ווערט גענוצט אויף די מדריגה פון אדם קדמון, אז די פרטים פון סדר השתלשלות ווי זיינען כלול אין יענע מדריגה, זיינען על דרך ווי אותיות החקוקים באבן טוב וואס זיינען נישט נרגש מחמת בהירות האבן. דער משל ברענגט ער נישט דא אין אונזער מאמר, פארוואס? בפשטות, ווייל דא רעדט זיך שוין אין מדריגות העכער פון אצילות, באלד וועט מען זען בהמשך המאמר וואס אונז איז נוגע די אבות וואס זענען אלע האבן זיי אנגערירט אצילות, מען רעדט נישט העכער פאר דעם. דער פערטער משל איז א משל אויף א גאר א העכערע מדריגה, אונז איז נוגע די דריי משלים, דער משל, דער משל פון פון דער משל פון מחשבה און דיבור, דער משל פון שמש לגבי מענטשן, און דער משל פון פון א מענ פון כח הראי' פון א מענטש. ס'איז פלאי פלאים אין די רבי מהר"ש ברענגט נאך א ווארט, ס'איז נישט א משל, נאך א דוגמא, אבער ס'איז ממש א איבערקערעניש, די גמרא זאגט, מחשכים השיבני זה תלמוד בבלי, נו יעדער בן חמש למקרא ווייס, און יעדער לערנט חסידות ווייסט וואס מחשכים השיבני, ווייל תלמוד בבלי איז אלץ אופן פון חשך, ס'איז א קשיא, בלמות והסתרים, און מה שאין כן תלמוד ירושלמי איז ענין פון אור, ס'איז דאך פונקט פארקערט זאגט ער, וויבאלד אז אין תלמוד בבלי איז אלץ דורך א יגיעה, און דא איז דאך אזא מורא'דיגער אור, ווייל דא אלע ווייסן דאך אז דורך דער יגיעה קומט מען צו א זאך טיפער, איז דער גילוי פון תלמוד בבלי א ענין פון חשך, ס'איז אזא העכער גילוי דערפאר זאגט ער פון מחשכים. דער מחשכים איז עס למעליות נישט לגריעותא. ס'איז אזוי טיף אז ס'איז חשך, מען לערנט א שטיקל גמרא, א גמרא וואס איז בדרך אור ישר, נו וואס איז שייך, וואס איז שייך אבי דווקא ווייל ס'איז בדרך אור חוזר, איז די עומק וואס איז דא אין גמרא, איז קען מען גארנישט פארשטעלן זיך, דאס איז א ענין פון חשך, אזוי טייטשט דארט דער פשט. יעצט לאמיר צוגיין, יעצט קומט דער המשך פון אונזער מאמר, צוריקגיין צו דער המשך. איך וויל נאר מקדים זיין, ס'דא א מאמר פון רבי'ן וארא, וואס זענען נעקסטע וואך א חלק פון דעם וארא תשל"ה, א מורא'דיגע מאמר וואס איז מיוסד אויף די צוויי פרקים פון קמ"ב און קמ"ג, דא אין דעם בעיקר קמ"ב אין וואס מיר לערנען יעצט דעם פרק אין ע"ב. אבער לאמיר נישט לערנען די פירוש הפשוט דא אין דער מאמר, זאגט ער אזוי והאבות שהמשיכו מבחינת עלמא דאתכסיא. און וואס מיינט עלמא דאתכסיא? זיי האבן ממשיך געווען וועלכע מדריגה אין עלמא דאתכסיא? במדריגה היותר עליונה, היינו בבחינת בינה דאצילות, איז במילא כאפט דאס, הרי זה ריבוי הברכה והשפע בבחינת גילוי אלוקות בעולמות. איז אלעס וואס מיר האבן געוואלט צוקומען אין דער פרק איז צו מסביר זיין אז די אבות האבן ממשיך געווען גאר הויכע עניינים. יעצט פאר מען גייט ווייטער די המשך הענינים איז זייער נוגע, לאמיר א קוק טון אין פרק קמ"א, די צווייטע קטע ווען ער האט געבראכט איז ביי מיר דאס עמוד שע"א, איך ווייס נישט אין די קונטרסים וואס דאס איז, די קטע וזהו דשדי הוא מלשון ברכת שדיים, האט ער אוועק געשטעלט נאך א נאך א נאך א נקודה נאך א טייטש אין די ווארט שין ד' י' מלשון ברכת שדיים, וואס מיינט ברכת שדיים האט ער אפגעטייטשט ברכת שדיים ברחם להיות השפעה בריבוי. וכמו ברוך השם, די אבות האבן געטון אין ברכות, זיי האבן געזאגט ברכות, זיי האבן ממשיך געווען די פעולה פון ברכות. האט מען גערעדט א גאנצע פרק מסביר זיין וואס איז א ברכה, האבן מיר פארשטאנען וואס איז א ברכה, א ברכה דאס איז המשכה פון עלמא דאתכסיא, וואס איז עלמא דאתכסיא, דאס איז די העכסטע דרגה, דאס בינה דאצילות, האבן די אבות ממשיך געווען פון בינה דאצילות דורך עולם הבריאה, אזוי קומט דאך מן העולם ועד העולם, פון עלמא דאתכסיא ביז עלמא דאתגליא. און יעצט גייט מען צוריק וואס מ'האט געלערנט אין פאריגע מאמר, וזהו ענין והריקותי לכם ברכה עד בלי די. אויף דעם זאגט די גמרא עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, איז דער פשט, וכאשר נמשך ממקור ההשתלשלות האור. בגילוי, הרי המוגבל יבלו שפתותיו מלומר די, וואס דאס ווייזט שזהו ריבוי האור ביותר. איז דא דארף מען מדגיש זיין צוויי נקודות, ער איז דא מדגיש דעם ווארט אז דאס איז מקור ההשתלשלות, וואס מיינט ער מיטן ווארט מקור ההשתלשלות? איז דער פשט, דא צוויי הדגשות. צוויי קצוות, פון איין זייט. השתלשלות, פארבונדן מיט השתלשלות, אבער ער איז די מקור ההשתלשלות, ער איז העכער פון השתלשלות, ער איז די מקור. איז ער אליין שטייט העכער פון השתלשלות, ער אליין האט נישט דער הגבלה פון השתלשלות, ער איז די מקור פון וואנעט עס קומט דער השתלשלות. וועלכע מדריגה איז מקור ההשתלשלות? דאס לערנט מען אסאך מאל אין חסידות, דאס איז די כוונה אויך, דאס איז די כוונה אויך אין אונזער מאמר, אז די פשט איז, אז די פשט איז, בינה, בינה רופט זיך אן אסאך מאל אז ראשית ההשתלשלות. חכמה איז בכלל נישט קיין מקור אויף השתלשלות. בינה, אט דאס איז דער מקור פון השתלשלות. ווען מיר זאגן אז די אבות האבן ממשיך געווען פון בינה דאצילות מיינט דאס זיי האבן ממשיך געווען פון דער מקור ההשתלשלות. וואס איז די תוצאה פון דעם? איז ווען מען איז ממשיך פון א מדריגה פון השתלשלות איז שוין דא א גבול, א גבול בפועל ממש. עס איז דא א גבול בפועל ממש, אצילות איז אצילות, און אצילות גייט נאר ביז בריאה, נאך איז דא א פרסה המפסקת, נאך איז דא בריאה, איז דא איז דא א הגבלה, ממילא איז זאגט מען נישט איז מען נישט עוו שפתותיכם. ווען איז עוו שפתותיכם? וואס מיינט עוו שפתותיכם? און און אפפרישן אביסל אין פרק קל"ג אין מיין הוצאה דאס איז עמוד שנ"א, ממש אינמיטן די פרק ברענגט ער דעם לשון, ברענגט ער א לשון פון שערי אורה פון די מקובל, עד שיעוו שפתותיהם מלומר די, טייטשט ער, וואס מיינט עוו שפתותיכם מלומר די, פרעגט ער א שאלה, לכאורה משמע אז ס'איז בלי גבול, דאס קען נישט זיין אז ס'איז בלי גבול. ווייל אז מען זאגט אז יבלו שפתותיכם מלומר די, זאגט ער דעם לשון, דאס אליין אז מען גיבט שוין א געוויסן א געוויסן אפטייטש, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די מיינט דאס, ס'איז נישט קיין אמת'ער בלי גבול. לגבי דער נברא איז דאס א ענין פון בלי גבול, דערפאר איז יבלו שפתותיכם, דאס זאגט ער דא. אבער אינעווייניג, וכאשר נמשך ממקור ההשתלשלות האור בגילוי, הרי המוגבל יבלו שפתותיו מלומר די, וואס דאס ווייזט שזה ריבוי אור ביותר. פארוואס? שהרי על פי סדר השתלשלות, ווי דאס איז על פי מאמר קו המידה, וואס ער איז שוין אויסגעשטעלט אין א גבול ומידה, איז יעמאלט מה שנמשך מאצילות לבי"ע, הרי הוא רק הארה דהארה לבד, וואס אור של תולדה. אבער וכאשר נמשך ממקור ההשתלשלות איז העכער פון דער קו המידה, הגם שגם אז אינו דומה הגילוי באצילות להגילוי שבבי"ע, בי"ע איז פארט ווייניגער, שהרי המשכה מכל מקום על פי סדר ההשתלשלות דד' עולמות הבי"ע, שהרי זהו מקור ההשתלשלות על כל פנים. דכללות ההמשכה הוא רק הארה לבד כמו שנתבאר לעיל פרק קל"ז, וואס מ'לערנט באריכות וועגן די חיצוניות הקו ופנימיות הקו, דממילא יש בזה חילוקי מדריגות בפרטי ההמשכות בעולמות, יעדער המשכה וואס קומט פון דעם קו מוז זיין אין דעם פרא התחלקות, אבער מכל מקום הרי זה בחינת גילוי אור ביותר. דעל פי מאמר קו המידה וואס ער איז שוין אויסגעשטעלט אין א געוויסער הגבלה, איז מה שמאיר בבי"ע הוא בחינת אור של תולדה לבד, והמשכת האבות היא להיות גילוי אור האצילות. איז דארף מען דא הערן די צוויי קצות, עס וועט ווערן דא קלארער בהמשך הפרק, און דער רבי'ס מאמר נאך מערער, דארף מען הערן דא צוויי קצות, פון איין זייט זאגן מיר אז וואס, ס'איז נישט פונקט אזוי ווי אין אצילות, ס'איז פארט דא ד' עולמות. דער חילוק כאפט אזוי, על פי קו המידה אין בריאה קען זיך נישט הערן אצילות, על פי מאמר קו המידה איז בריאה מוגדר די גדר פון בריאה, אצילות קען זיך דארטן נישט הערן. דאס וואס מ'רופט אן כלים, אור המתלבש בכלים. דאס טייטש הגבלה, קו המידה דער ענין פון כלים. וואס טייטש קו המידה? לשון הידוע אין חסידות, ער איז מודד מדידת האורות והכלים, אזוי לערנט מען אלעמאל, ער איז מודד וויפיל אור זאל נמשך ווערן אין יעדער כלי. אז דער אור קומט אן אין א כלי, דער ענין פון א כלי איז הגבלה והגדרה, במילא איז אין בריאה הערט זיך אן מער נישט ווי בריאה, אצילות דארטן קען נישט אנקומען. און וואס איז בריאה? בריאה איז א אור של תולדה לגבי אצילות. און וואס מיט אור של תולדה? ס'איז א מהות אחר, ס'איז גאנץ נישט די זעלבע זאך. נישט קיין המשך, נישט קיין המשך פון פריער. א אור חדש. דא זאגן מיר אזוי, ס'איז מקור ההשתלשלות. אין דעם לשון פון דעם רבי'ן, ס'איז אור שלמעלה מכלים, לאמיר אזוי אנרופן. און מצד אחד איז ענין פון אור. און וויבאלד ס'איז ענין פון הארה, ס'איז נישט עצמות, דערפאר איז דא התחלקות, און ס'איז דא אצילות, און ס'איז דא בריאה מיט אלע עניינים. אבער סוף כל סוף איז הערט זיך אן אין בריאה אויכעט עניינים פון אצילות. איז נרגש אצילות אין בריאה. דאס איז די נקודת הדברים. ווי דאס דריקט זיך אויס וועט מען זען שפעטער מער בפרטיות. דאס וויל איך זאגן. איז מצד אחד ס'איז מקור ההשתלשלות. איז נאך נישט מתן תורה און שפעטער באריכות הדברים, אבער מען רעדט דא אז זיי ממשיך געווען אצילות טאקע דורך א פרסה, אבער זיי ממשיך געווען אצילות אין בי"ע, אין בריאה האט זיך אנגעהערט עניינים שלמעלה מבריאה, דאס איז דער אויפטו פון אור שלמעלה מהתלבשות בכלים, דאס איז וואס דא אריבער, און דאס אלס איז נכלל אין דעם לשון יבלו שפתותיכם מלומר די, ווייל יבלו שפתותיכם מלומר די פון איין זייט ווייזט אויף א תנועה פארבונדן מיט א מוגבל. מען איז שולל די מציאות פון גבול, אלא מאי וואס זאגן מיר, יבלו שפתותיו, אז ער וועט האבן אזא השפעה וואס מער פון זיינע כלים, איז דאס איז דא א וועלט, איז דא איז דא עולם הבריאה, אבער עס וועט זיין א גילוי שלמעלה מהכלים שלו, איז דערפאר איז יבלו שפתותיו, דאס איז די נקודת הדברים, לאמיר זאגן אפאר שורות. זאגט ער וכמו קודם חטא עץ הדעת שהיה למטה גילוי אלוקות, ועיקר שכינה בתחתונים היתה. אנדערע ווערטער וויל ער זאגן אז די אבות האבן ממשיך געווען אט אזא מדריגה ווי פאר חטא עץ הדעת. און וואס איז געווען פאר חטא עץ הדעת? איז געוועזן איז געוועזן די אור פון אצילות און בריאה דאס שווה בשווה די זעלבע זאך? זאגט ער ניין. וצריך לומר. זענען דא אפאר אביסל קבלה'דיגע אותיות וואס מ'דארף דורכגיין אפטייטשן די ווערטער נישט מסביר זיין נעקסטע וואך מער בפרטיות. שאין זה על ידי המעמד ומצב דזו"ן על פי סדר השתלשלות. ווי איז געווען פאר חטא עץ הדעת? פאר חטא עץ הדעת איז נישט די פשט ס'איז געוועזן על פי סדר השתלשלות האט נישט געקענט זיין עיקר שכינה בתחתונים. שהרי מבואר בעץ חיים שער מיעוט הירח, דאז היו זו"ן בבחינת אחור באחור עדיין, נישט געווען קיין יחוד פנימי, והגם דבחינת מלכות היתה בבחינת פרצוף, וקיבלה גם מה' ספירות הראשונות דז"א, מכל מקום הכל היה רק בבחינת אחורי הז"א, ואינו בערך דמשום זה יהיה גילוי אלוקות למטה. אין אנדערע ווערטער, מ'וועט זען נעקסטע וואך מער בפרטיות, אין אנדערע ווערטער, מצד סדר ההשתלשלות ווי ס'איז געווען אויסגעשטעלט, איז וואלט נישט געקענט זיין עיקר שכינה בתחתונים, אלא צריך לומר שזה היה בבחינת תוספות אור לאדם הראשון, ס'איז געווען א אור שלמעלה מהשתלשלות, וכמו האור שנברא ביום ראשון, שהיה אדם הראשון מביט בו מסוף העולם ועד סופו, והיינו בחינת עלמא דאתכסיא ועלמא דאתגליא וכמו שהתבאר במקום אחר, וכל זה נראה שהיה בבחינת תוספות. אין אנדערע ווערטער אז מען זאגט אויף תוספות ס'איז דא ווי דאס איז מצד וועלט, מ'מוז שוין אריינקריכן יעצט אין די סוגיא פון די עיקר שכינה בתחתונים, ס'איז דא ווי דאס איז מצד וועלט. וועלט מצד עצמה איז מפורש געווען א סדר השתלשלות, יא, ברענגט זיך אין די ערשטע מאמר באתי לגני פון דעם רבי'ן לערנט מען גלייך, נטה ימינו וברא שמים נטה שמאלו וברא ארץ, איז אויך מצד הבריאה געווען א ענין פון ימין א ענין פון שמאל, ס'איז געווען שמים און ס'איז געווען ארץ, ס'איז געווען זו"ן ווי ער רעדט דא, ס'איז געווען ז"א און ס'איז געווען מלכות, און מצד מצד דער גילוי גדרי הגילוי אין עולמות איז מפורש געווען א הגבלה. אלא מה, שלמעלה מהם, עפעס א העכערער ענין, וואס האט מאיר געווען אין וועלט. די זעלבע נקודה ווי מען רעדט דא ביי די אבות, ס'איז געווען אצילות און בריאה, און בריאה נישט געווען אצילות, אלא מה, אין בריאה האט מאיר געווען עניינים שלמעלה מהבריאה, על דרך פאר חטא עץ הדעת, אז אין סדר השתלשלות האט מאיר געווען עניינים בדרך תוספת אור שלמעלה מסדר השתלשלות. עד כאן נקודת הדברים. נעקסטע וואך די ממשיך זיין.